Ai Taata ninkusiima habw'ekiro kya hati. Ninkusiima Mukama, Baibuli negamba ngu hali iwe amaka goona ag'omu nsi nuho gaiha amabara gaago. Mukama ntukusiima habw'eka z'owaitu. Mukama ninkusiima habw'eka y'owaitu. Mukama ninkusiima habw'eka zoona ezikusabirwa ha kyoto kinu ekiro kya hati. Mukama tulesere amaka g'owaitu omu maiso gaawe. Ntusaba Mukama w'abakama oleete obusinge. Yesu niiwe omubiito ow'obusinge. Nambere wagendaga hoona walekaga obusinge. Obu oija mu bwomeezi bwaitu okatujuna oleetamu obusinge. Obu otaaha mu maka gaitu Mukama oleetamu obusinge. Ekiro kyati ntusabira amaka gaitu Mukama, amaka g'owaitu agatabangukire, amaka agarumu enkungani, amaka agarumu kunenangana. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu tumanyire ngu iwe Yesu toleeta toleeta kunenangana. Tumanyire ngu ai Yesu iwe oleeta obusinge bwonka. Nahabweki enkungani ezi nitumanya owakuzireeta nuwe omunyanzigwa Sitaani. Nikyo ekiro kyati tukwemererra omu ibara lya Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga omwomeezi, nitucoomera amaani ag'omunyanzigwa agarumbire amaka g'owaitu, galeetamu kunobangana, galeetamu kurogangana, galeetamu obutaganyira, galeetamu enkungani, galeetamu okugobezangana. Ekiro kyati amaani ago aga Sitaani nitugasiba omu ibara lya Yesu, tugabinga mu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Inywe amaani aga Sitaani aganyakuleeta kugobezangana, ekiro kyati nitukusiba mu ibara lya Yesu. Iwe amaani aga Sitaani aganyakuleeta kunyaga mu maka, ekiro kyati nitukusiba mu ibara lya Yesu. Inywe amaani aga Sitaani agaleeta obusiihani n'okucwa ekiragiro eky'obufumbo eky'obuswere oburukwera, ekiro kyati nitukusiba omu ibara lya Yesu. Amaani goona agakuleeta kurogangana, agakuleeta kuraguza, kuroga bataahi baitu mu maka, ekiro kyati amaani ago nitugasiba. Amaani ag'amarogo nitugasiba omu ibara lya Yesu. Nitugaragira kuruga mu maka gaitu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Nitucwacwana buli, buli, buli kunobangana okw'omunyanzigwa aleesere. Nitucwa buli maani goona ag'enobi. Nitucwa buli maani goona ag'obutaganyira. Nitucwa amaani goona ag'okusarra n'okubiihirirwangana. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ntubinga amaani ga Sitaani kuruga mu maka gaitu. Ntubinga amaani ga Sitaani agaleesere okutabangana mu buswere. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, omunyanzigwa wabaire naleeta kutabuka mu maka g'omukazi onu n'omusaija. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, omunyanzigwa ntugasiba amaani ge, tugasiba kandi ntugabinga mu maka gaitu omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, Abantu abaswirwe abatakwetegerezangana, leeta obusinge bwawe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, niiwe wabateraniize hamu. Ai Yesu, ntusaba orwanirre amaka gaabo omu ibara lya Yesu. Oli Ruhanga w'obulemu, oli Ruhanga nyakurwana, kandi obu orwana Mukama, tosingurwa. Obu orwana Mukama, byona biinama. Nikyo tukusabira ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Oleeta obusinge mu maka ago Mukama agatabangwire obusiihani. Ai Yesu, ntusaba Mukama obinge mu bahaga boona abaizire mu maka g'abakazi n'abasaija banu kutabura obwomeezi bwabo. Obingemu omwoyo gwa Jezebel. Ekiro kyati ntusiba amaani aga Jezebel. Ekiro kyati ntusiba amaani aga Jezebel agarumbire amaka g'omusaija onu, agarumbire amaka g'omukazi onu. Ekiro kyati ntugasiba omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati ntugasiba omu ibara lya Yesu. Amaani ag'amarara, okutahuliirizangana, amaani ag'obutaganyira, amaani ag'okubiihirirwangana, ekiro kyati nitugasiba omu ibara lya Yesu. Amaani ag'okutahurrangana, amaani ag'okutaganyirangana, ekiro kyati nitugasiba omu ibara lya Yesu. Bungira amaka gaitu Mukama w'abakama. Bungira amaka gaitu ogafoole mahyaka omu ibara lya Yesu. Nambere banyineemu babaire batabukire, ai Yesu, babungire ekiro kyati oleete obusinge bwawe. Ai Yesu, kingura amaiso gawe bakurole. Ngu niiwe omubiito ow'obusinge. Kingura amaiso gaawe Mukama, bakumanye ngu niiwe aleeta obusinge obutahwaho. Nitukusiima Mukama w'abakama, habwokuba nitwikiriza Mukama nambere abaire ali enkungani, ole otereho obusinge bwawe, nambere abaire kubihirirwangana, olesere omuhimbo gwawe omu ibara lya Yesu, nambere abaire kumarahongana kuserra kurogangana, Ekiro kyata ebi byona bihwaireho, habwokuba Omwoyo Arukwera wa Mukama aleesere okusemererwa, aleesere etaara ya Mukama, aleesere omusana, omusana gwe. Webale ai Yesu habw'okuleeta obusinge mu maka gaitu. Ntwikiriza Mukama ngu enobi zihwaho ekiro kyata omu ibara lya Yesu. Ntwikiriza Mukama ngu ababaire batubiihiriirwe nibaija kututerra esimu batugambire ngu batuganyiire, kandi naitwe nitwija kutunga amaani kusaba ekiganyiro hali abo abatwasobiize. Webale Mukama habw'obusinge bwawe. Webale habw'okutwebembera kukora ebihikire mu maiso gaawe. Mukama nitukusiima habwokuba oli mwesigwa. Leka ibara lyawe linyumizibwe liheebwe ekitiinisa. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.